Pithai Ni, July ni 7. Tuni a ding Kumpite khatna a lian 3 a neu 16 pan 21, 24 pan 28. Thutang a sem dingin ama tungah Pasian in pilna pia hi ci-in phawk uh ahih manin amaute in kumpipa lamdangsa-in a om uh hi. Kumpite khatna a lian 3 a neu 28. Pilna i nasep zia. Ka neu lai, naupang khat hihna tawh sang panin satisfactory, lungkimhuai cih S kigelh home report ka ciahpih hi. Kum 5 a a uzaw ka unu a pen A le B kihelh hi. Kei ngah S pen A kici teng tawh kikim danin ngaihsun ka hih manin ka unu sang kei a a hoihzaw in ka ngaihsun hi. Tua le ka upa in ka nih un sittelna khat hong bawl hi. Ka upa in laibu tau pan laibu khat la-in laigual khat hong simsak tuak hi. Ka sim theih tawm bek omin ka awk kei mawk hi. Ka unu in awk loin sim thei pah hi. Tua ciang ka upa in amah siamzaw ci hi. Sinkhak thu ka upa sittelna in a pil le a pil lo kipsak hi. Israelte in Kumpi Solomon tung pan pilna tawh kisai sinkhak thu nei uh hi. Numei nih in ta nei tuak uh a, a khatnu in a tangek delhphah kha-in si hi. Tua nu in a hing lai naungek ama a suah nuam hi. Naungek kuan kemzaw ding cih vai dong dingin a nih un Solomon kumpipa kiangah pai uh hi. Tua thu a zak ciangin kumpipa in a hing lai naungek phel nih suahin numeite gelin a phel lang tuakin a hawm nangun thu khen hi. Nu ahi taktak zaw lo nu in tua thukhenna a lungkim hangin nu ahi taktak pen in a nungta naupang amah piazaw in, amah that kei in, a ci hi. Naupang thah loh ding a gen nu pen naupang nu taktak ahih lam Solomon in thei ahih manin tua nu tungah piak dingin thu khen hi. Solomon tunga Pasian piak pilna kilang mahmah hi. Pasian in hong huh ciangin en zong i sep i bawl khempeuh Pasian kiang pana hong pai pilna man taktak midangte tungah i lakkhia thei hi. Tuni bang thukhensat dingte ah pilna kisam na hi hiam? Pilna bangci zon ding na hi hiam? Pilna Pasian, bang lampi zui ding cih ka theih nadingin a kisam pilna siamna hong guan ta in. Amen.